Difu Manjarot ARTC Gate Adungalong Shrimad Bhagwat Katha Bhakti Gyan Yagya Kardom Kardilapen Arnamalam Kachethana Jamek Kapaman Homren Hiti Kimipen Harlong Joe Kacheleng PWD Atowar Kasalam Pabeng Hoyajok Rat Kisung Karbi along Putot Soar Loa Song Keklang Thu Kardom Karbi Prangtam along pen Nili Birta Thanbang Sami Monica Milikpi Non Birtang Tonpen Arjekta Difu Manja Kacheleng Atowar Pi ARDC second gate Adungalong Surini Krisir Cap Aninkan Bahajak Hong Nipai Troxier Nipen Nipai Kriplian Nian Shrimad Bhagwat Katha Bhakti Gyan Yagya Kardom Kardia Jamek Niplian Parman Arnam Kardom Lapen Arnamalam Chethan Ponsi Jamek Padupon Bomlo Pusin Nilitum Kadnio Sahem Pia Peranke Atumpen Birtang Pale Shrimad Bhagwat Katha Bhakti Gyan Yagya Jamek Padujia Pan Committee Sitame Sengpon Committee Mai Phumate Dipu Ward number 10 a Commissioner Lunse Timung Dunmai Pusatra Teron Dipu Ward number 9 a Commissioner Chunbang Pisang Pi Sathana Rong PP Ward number 4 Commissioner Rap Chunbang Binanda Wari Clear Singh Tipi Penang Pada Committee Abidi Sarmate Karbiang Law Termos Council M Raton Teron Nominated MAC Ajit Kumar De Pen Chenglok Pinangan Klembang Pubang Piatum Apan Ingwai Pon Jakong Nipai Krehiniani Sip Sakti Mondir Long Kardom Abang Pupen Nangkachethandun Atenge Laso Mondir 1981 Pen Lokapangni Ajirding Klui Pen Bangso Mondir Ahem Kapang Nipon Ajok Non An Ke Ahem Antawak Erloason Arve Jang Lote Arve Li Etiti Puta Nang Pachinidun Lasikar Piang Long Ketekeding CMEM Benang Pada MAC Atum Laso Puthak Matha Pondra Nangra Vek Thaputa Kachuning Risitami Padupon Labangso Jaimek Alom Arnam Alam Kithan Ponaki Sri Sri Bhagwat Dham Pen Pandit Lekram Satriji Maharaj Ahin Pensi Arnam Alam Parjupon Lapen Lunse Timung Sadhana Rong Pipi Lapen Sitami Sip Mandir Akisung Lapen Karbiang Long Aralatum Sitami Nang Chardom Dunmi Puta Pachinipon एक विशेष स्थिति को देखकर मंदिर के पुजारी जी ने हमसे आकर यह चर्चा किए मंदिर को हम आप सभी मिलकर यह कार्यों को करना चाहिए इस उद्देश्यों को लेकर जन जन तक मंदिर को हम दिखा सके दर्शन करवा सके एक प्रथम उद्देश्य यह है दूसरा उद्देश्य में जन जन तक भागवत परंपरा को भगवान राधा माधव को हर एक हृदय तक पहुंचाना पसंद करता हूं पहुंचाना चाहता हूं पहुंचाना भी चाहिए हमारी कार्य ड्यूटी भी यही है उसको लेकर हम चल रहे हैं दो ही कार्य दो उद्देश्य दो हैं दो उद्देश्य को लेकर चलें मैं चाहता हूँ यह मंदिर जो शिव शक्ति मंदिर है जहाँ कथा हो रही है या भागवत उत्सव 7 दिवसीय 7 दिन की इस स्थान में जो मंदिर है वो मंदिर भव्यता के साथ बने यह बहुत सुंदर दिव्य बने क्यों एक तो भगवान का सम्मान है भगवान का सम्मान में किसी प्रकार का ठेस ना पहुँचे आज मंदिर जर्जर है उसको बनाने के कार्य कर्तव्य हम आपकी हैं भूमि का एक परिचय है बड़ा मीठा परिचय है कार्बी आंगलंग का बहुत विस्तार से परिचय है कार्बी आंगलंग को जानना बहुत आसान नहीं है कार्बी आंगलंग का जो व्यवहार है बहुत मीठा बहुत पवित्र है इस पवित्रता को बचाए रखने के लिए बड़े सुंदर मठ मंदिरों का भी आवश्यकता है कार्बी आंगलंग जो कार्बी जो जनजाति हैं यह भगवान के बड़ा मंदिर 1981 निकालकर मंदिर डलो समय नानंदा मंदिर डेवलप मने कार्बी आंगलंग angkang dari si kema sajem no asam raipor sedang bangsa mondir kebetulan kipan misen jipan no hak ke highway ponder semondir pakai thi hak tidak lo asal bangsa mondir ke pakai suji kapan diritu komite hin pen bangsa logot Rasa puya pen lo, bangsa puya klaim pen itu karena mahir jume hang pen. Lahan sose bangsa mondir, pada develop sih fancy, itu komite seng lo, dan itu bangsa puya, bangsa bawa tangder pen, bangsa orang se mondir construction, dan pada develop sih fan itu kebori pon,
dulu maka ciwa pon dulu Kicitong dun ke limen ke sadunarong PPP Ward Number 2 Commissioner. So mondir na sitong dunang ko kala hello 1991 pena so mondiring pulo. Da so mondiring kuben. Da so mondir panlang bong lo dilitame kiso ki un e ji ajat a program baba ajat kisum sitame so mondir bang te media titi. Da si media titi po join ni si ini tumapan bang bong na so mondir bang bong pena masih baba bang da kadong bek apa bang ke ini panai mon piglo ni tu panang lang piglo ni ligi sukses mate ke longa son sami ni tu ulong piso tu e pen sami tu ulong amasi pini ka bangke gogobot pula so puja pinang ji pulo so puja pinang ji pulo mat komiti ni li tum seng lo alang li mo sang ho bangke alang li ke presiden lo ni li bangke la so gogobot long secretary lo la si ni li tum hek an un an na bangke ni li tum claim lo ni tum ri lo hang lo ni sam konane ko pini ka bi kwanta ni tum ri lo sitame la bang so mondir la pa 1991 na mingkan penanta so mondir develop ke iboy ki thek long atek sido bo kasi anutin arleng ki the la bang CM EM pencheng lo anutin ahong hari a hindu tu same la so mondir ki pethe oji la so mondir ke aloni pe dojoji la so mondir phan karchu pe mesenji pan anutin tanang jirap ha pasina je la pen kya ko ni likit he do tik ni likit he tik ampong ke la so mondir phan akha veti akha pameji la pen ni ya kong tik ke ni invest same rap ponji lumba jong angkang sia tu same ba ahin karbiat khaida de lo bang ne pali pencheng lo jati kre hine tu same la so mondir padi blok ya phan anutin tanang bor idun hur po posi ni na tu mang no nang lam thina ning je বহুত মানুহ অহা যোৱা কৰে পূজাৰ বিশ্বাসত আৰু মন্দিৰটো আজিলৈকে ডেভেলপ হোৱা নাই মানে উন্নতি হোৱা নাই আৰু অলপ মন্দিৰটো উন্নতি কৰিবৰ কাৰণে আজি 7 তাৰিখৰ পৰা 14 তাৰিখলৈ শ্ৰীমদ ভাগৱত অনুষ্ঠানটো পতা হৈছে ইয়াতো সকলো ৰাইজে আহি ধূনা চাকি বন্তি জ্বলাই কিবা এটা আগবঢ়োৱাৰ সেই দান দক্ষিণাৰে আৰু কিছুমান কালেকশ্যনৰ টকা পইচাৰে যাতে এই মন্দিৰটো আমি উন্নতি কৰিব পাৰোঁ বুলি এই অনুষ্ঠানটো পতা হৈছে পৰা আজিলৈকে 6 দিন হৈ আছে যাতে আমাৰ মন্দিৰৰ অৱস্থা নাই সবক মই হাৰ্দিক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে এইটো মন্দিৰখন সবেই ৰাইজে সকলো ৰাইজে চাওক সকলো ৰাইজে আহি পেলাই ইয়াত ধ্যান দিয়ক সকলো ৰাইজৰ হয় মোৰ নহয় মই কেৱল পূজাৰী মন্দিৰ কাৰ্বি আংলং অন্তৰ্গত এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ হয় যাতে ৰাইজৰ হয় ৰাইজে আহি পেলাই অলপ ধ্যান দিয়া দিলে আৰু ভগৱানে শান্তি পালে হয় ভগৱানৰ লগে লগে ময়ো শান্তি পালোঁ হয় আমি ভিতৰত যাওঁ বৰষুণ দিলে পানী বাহিৰত নাযায় আৰু পূজা সময়তে বেছিকৈ কৰিব নোৱাৰোঁ ওপৰৰ পৰা ইমান ডাঙৰ হেৰি কিবা কৰে মাথাত পৰিব বুলি এইটো এটা ভয় কিন্তু ভগৱানৰ দুৱাৰ হয় আজিলৈকে ভগৱানে মাথাটো কৰিবলৈ দিয়া নাই সকলো ডাঙৰ ডাঙৰ মহোদয়বিলাকক হওক গুৱাহাটী থকা চৰকাৰক হওক ডাঙৰ ডাঙৰ মহোদয়বিলাক হওক মই চবেই মহোদয়বিলাকৰ হাৰ্দিক অনুৰোধ কৰি এইটো মন্দিৰত আসাম ৰাইফল টুগেট ARTC টুগেট মন্দিৰ শিৱশক্তি মন্দিৰত অলপ ধ্যান দিয়ক বুলি মই নিবেদন কৰিছোঁ हमरन हिथी की मीपेन हारलोंग जुए सोल कंजर्वेशन का चेलेंग EM रूप सिंह तेरो नहम क्रोंगपुट PWD अतोवर का सलाम का साई ओय पेनान पार्टा कपातांग तेपेन बिको अजक सुरी सुरी सोचेंग कंस्टिट्युएंसी तुम जो पदाप का चेहलात पेनांग किसुंग चेटोंग नांगलो पेनांग आदि मलोंग के तोवरांग बोमासी लंगा बिया हिर के तान पिक पिक अजक वेचेंग विरी अहुत के केंग पेन का चेहलात अंता पेनांगन का तोरा दोलो पुसी हारलोंग जुए आरा तुम पेन चिकी मोरिंती Langbung lang prepen jo podap ka chehelat siksak ong lupura harlong jove arongarat penang arleng ke saratum chepeng si methanga mathur hampen langbung ahir ketan nai nai di malong lang kapalia sai keklem padupon PWD hamren division sai thia tum lahaya di malong langdam pli aphananta apor chupi une data son rongara atum ben pherang ke aphan ke thana tengke ningkan isi pen ephong ba ke labor atum ben towar ke pana sai claim bonta la solong kelang dunjia phan SA SO SDO atum ke RGR jata theglong lepusi chini dun towar ke meme dera jok kari motor ke do atum ta kachelat here meme lola pen annam ki pi auto atumanta
duning tu te pusi hadagara tumpen than lang pabi plak eh an kala so tawar drain chelang le lo jat jelo la department sorta lebar do ne ave ne te chin da lo hotpan la tawar nang pan pe proi france thek long chot apar ke jong hele lang bi sai se lang bung sai se pusa chelang lang ve hore phan ne li tum thek long le pin la lebar tum man tu ne tu na thek long ning kan sipan batai sibang nang pan po la halo thek long apar ke S A ta thek long lo S O ta thek long lo S D O engineer ke hello pigalam lo ya dan lu cuma tawar sih nangi tawar nang pipet nang pilo he sarkar pen ke nang pilo anong pa yo no konsta putra ke claim atum lo pulo claim atum lo chok che ke cepet he lo petang po pini ke tum tawar ki milong po pu che hok lo non lang bom te pro yon thok lang er lo non ke la sang tiar long pene pa hinon ta bai chero pon ler lo ya tawar em ka hai tawar hem tawar lo matin de la se em pa pantong ke lang pi ke ne ka che dan ka che than mu ve lo pulon ne ra ta pantong ka che than mu ve lo pulon ne contractor bang ta ma ra ke sung bin lo yo padap jer lo per lo che hala tawar ke dam ke bang atora bang ke lang biang se gari motor le bang ta RC pe plug plug dala sila lang bia long an ke ang tan ke to yi fan sini tum non ting room ten bang po thok la sita ke claim pon lo la si da kali ni tum ning kan bang dala son claim arat thur pak da claim lo si non ke tong ne da lo ma se siksak ong ma sina lo be chen diri ma sila ni tum pang room ma se claim mon daga rong samar bang potrok nat sitai litum ke kam ke klem pang cheng lo pini pen bakel sinon ke don arni sita non nilitum to organize to bom po akrong sita nilitum nan matuwar kainu an sita nilitum dam pen se nilitum selampon bom je phasin nilitum mathalo la se hala da alcatralo hala vitamin pen ki jum je pen mat sit la ajir jing we data hai ki claim ke pe chok lem lo ma pe tang pa men tang paka ke da son se litum man theklong lo la se non litum la son condition ta litum phunang kong lo penak matia yong se da lang tum yong se la vitamin mata hala chips metal yong se lang tum pi paka plon te ajir ding open se duji non ke ningkan isi anta pleng pedelo an hinothai kasik sak ke do lo non li dokan e do puno he dila hormu chowan jar hentem pusta kisung huina ho long ho pen ching koi pi jai pi to war si ni me de lo pa te he di to bhara ti bat ke ave bo to bhara ta la ve yang lo pulote atowar si ka he no da lo po tenangan auto tung ke nang dun de la son da du war khai no joi ne po utu ta long le gari motoran ta ke siksak du lo song bang o nang duning tungwang we la pula sinang dun lang bita tilu em a rong pen la pu harlong juwe angkang gari motor kachilele kisung ko anone rong arada tum kipo lasi prabjin pen sorkara tum ta rong asor phan lang ponson te meseni ni tum jo ning kan hin de ke pleng thu po apu ha bujar pen ke wang lapu dak bang lo wang pet atwar bang ta beng anong semal hoi lo angke ing ton kok lo amang ke tumang de ke dam ke wang akisung tuwar angke long lor arbe jang bom lo halong khop thu be phai angke non mang ka halong ta lang pon sira lo ni tum ke dam ke wang hadu ka ke kisung gari ke te leng ta la pen ke koi krong wang thule lo ni tum ke do ke dam ke sung PMS ada seriali pen PMS dak jer song ke wang la so aru da bang ta beng anong semal hoi lo nasi kasi martang adi mana mang ta chok chi lo sa chok chi an chok chi si dala le ka petang hal de ni tum na ta ke sung non ke du ke dam to war bang ni tum te holik lok lang bong lok si ke hat pon ke helat pon to war PWD Executive Engineer Sai Hemalong Pherang ke pen kahomri da mahut sai khia tum pen nang ke thando na teng ke bangso to war ke surini ra crate roxy pen Crane Aircap Annual Action Plan asai ke ding tang pusi than Additional Chief Engineer pen ki pipona work order number ACEH CS AAP 43 2017 to 18
9A atengke surinir kriner kebaningkan arkoi niphai sirkep arnisi bangso towar kaselam jiaphan lamtoi biponlo bonta non ningkan isi pleng deda phistame tangunera kapatang ji akalisi sayamaji ke clemington ko penangar ni dingtanglo Sorkar pen ke towar kenang jia dimanta kaselam jiaphan lamtoi bipon tanglo bonta contractor atum pensi saikapa chun jiaphan kapada alam the klang Center Chapong Chandra Singh Krorong along Jakhong Nipai Krihini Longkoi Welfare Society NGO Tumpen Pati Piponsi Site Ketiki Amo Kang Thurmate Aningkirung Jiaphan Kapaklang Ketoi Kapin Khat Mate Acharben Bidisuri Kipidun Pen Mute Emethang Thurplot Pen Sai Katiki Keklem Linjasi Akeme Bangsola Mangthek Paklangsi Center Hawar Chapong Chandra Singh Krorong along Langkoi Welfare Society NGO Pen Kapaklang Pon Inurwet Ke Klemune Sita Ajir Chihuidad lo pulote ang riisi ang donisi klemlote unji. Karbi akhe tumangbo saikatiki amukang thurmate aningkirung jiaphan rongatom hat kapaklang pon. Longkol Welfare Society alang letum akemang kopilo. Kumantu pe silabang so sai panceng bolosi alang lefasar jupon Longkol Welfare Society labang so atu akemang kopilo la anarar ke pangrum. To nilin pen Longkol Welfare Society kongtung bang Aprang si nilin pen kat news up bitung lapen tini nitung nona itu dun rongosor penang lok pojir pi lemang pu bang pia kumana pan kami niat long pen suri kadong pagi lok ni lam je tinggi aprang aprang senilitum kedamtang 2018 tamelitum bang keng pon lo tabang so akamang ke ke damtang da mili tum na solamon anil than pon lo je ke than pon bang ke ni tum la bangsu center bojar ang kang along mate especially chapong forcing pro rong ke bok tra rong do antame adon tin ame ke ong dung le bu pis tame hapre thom adon tame long le do ati ke long le ko pis tame ke ti ke por ko ba ri deng do ati asini tum long ko welfare society hin pe ke mon thi pon mate thi ma thapon parsik pon la lo ini tum pe yong si cheng pon lo mate hai ke ba yong si cheng pon lo protang te ke ong dung ra dum ta ke klem pon pe de la bang so kali de a the la so me thang long le phelang do la so ma thapen si tum klem pon pang kem pon la si pene thoda me ke dam tang ni tum ko so klem pon ma la so pe da le ke long da ma la han long ni tum ale them long bang ke la so prang ko an ma ra tum klem pon la bang so klem pon pe sita me tuni don kre hini nang badlo tum klem pon angi la bang so saikatiki bang klem pon lo itum mithang interest en pon lon tum han unana bang clear even dang lo ka terap me paji pon lo pengke peneng la bang so do thasi tuni ni tulong ke na phela bang so team do ni tulong kam ke na me lang tum bang sir ke ba ai ma so da bang ke peneng me tham na me che klem lo asi la bang so ka che klem pon la da sia le lo pengke dam tang la bang so don kre hini tum da me ke cheng ko ni tum han je na tum claim un poling lo ma na tum claim thek poling lo ke tum khia dar be platform kani dia tum bang ke asok youtube ke product bud bang ke long bud bang ke li tum bana so bang ke certified ang pilo ina tum long ko we first society pe ma tha pon khola so hok lo li tum na so bang ke pini tum sin lo je na tum na ping khat pon bang ke mi u alam lo apen ke ni tum pini ki chu phan ke sok ta mang ke tum min ta yo ko kita me ipiri abang ke tum chong da ju lu pe na me so curi pon bom sia war sai ke theu bang ke hem sok sang du bang ke kining ke krong abang so bang ke ratum sa de faida tum ke claim be ka tum non molom so por phan birda mo interpexna Come live, come and test drive Nissan New Star India. Visit the nearest dealer at Dhanbi Motors, authorized dealer of Nissan, 80 Road, Kutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 78200 Assam. With attractive offers of the month, Micro Active, XVS 50,000, Ready Go 15,000, Datsun Go
10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000. Tarano XLDO special offers up to 2 lakh. Along with special offers of Ford Doctor, check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tiso 9365 454415 9954 793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Ronkelan, near Don Bosco School Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88 or 0789 61 69021. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Atorkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, grocery items are also available according to your needs. Atorkimi Outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Dihina mo phi puthot birda along wang thoiglo. Karbi Anglong Difu along puthot soarlo asong United Karbi Anglong Women Association bokimi asong jakhong ni phai krihinier ni District Press Club of Karbi Anglong sai Hemalong Pherangkia mai kapa dopon along kapangda. United Karbi Anglong Women Association pen kemang pon lake Karbi Anglong along soarlo asong dolo sitame song tinta Rachari long Cherabdun Edason si Teglong lasi non United Karbi Anglong Women Association ke lo Charlie asong lasi Karbi Anglong along soar lo tum kiduki sunga puthak unan kacherap kacheto dunji aphansi United Karbi Anglong Women Association sengpon lopusi kongchun bangphi indika wari pen pherangkia mai along pangdak United Karbi Anglong Women Association along kadogawe pen bang thokebra pho bangphi do mai phi malining tipi kongchun bangphi indika wari dun mai phi monukropi rap kongchun bangphi purnima tipi lapen dihin rimbang huntara rong hangpi atum henlo organization sa bangko teglong ke United Karbi Anglong Women Association so lapen na so puthalang ke mane beleg organization tum ta do ke do because tame to ben ako ekta organization form thula lapen so organization la match steer up chito pen si mane ekta unity peace equality donang kusi chirupet pen klempon ko kusi eprang ansa se ham mane pami konseni penamen ili pena kipi akiti tunta do latu hata ansa se kimi sen ida poni phansi itu laso organization senga la ben cherap chito pon ko kusi mathapi United Karbi Anglong Women Association and the motto will be Unity, Peace and Equality. So on 7 July, our association has been gave birth around 12 o'clock. So far of that, all our friends, we are from students' zones, not any dealing with political parties. So our students, we friends have discussed about the women power that we women are lacking behind in any kind of work. Of course, 21st century people are saying that women and men are all equal.
But in the truth case, in some point, the women are lagging behind. Men are leading to us. So it's like in Karbi, all Karbi Anglong, more than 300 organizations have been formed. So women, it's a kind of less amount. So we friends discussed to form an association, especially for a woman, that those who are in need, the needy person, that those who are seeking for help, they could come to and approach to us, and then we will help to them. Not only in Karbi Anglong, apart from Karbi Anglong, also if something illegal is happening, then we would like to raise our voice. We will fight for them. How much we could, how much we can, we will fight for them, and then bringing all the organization in one umbrella, and then we will fight for them. So we are hoping that all the other organizations, they will help for us. We are new, and then we are fresh. We are starting our association freshly, especially for the women, and then we are hoping that they will help us. Langhin constituency Kaparlu Langhin Manikpura Longjakhong ni Phaikri Siarni Ada Por Phaikri Sia Por Man Longpen Firsheet Hatchery Ahem EM Rup Singh Teron Arideng Pen Kangpu Langhin constituency ke parlo angkang Langhin Manikpura Longjakhong ni Phaikri Siarni Ada Por Phaikri Sia Por Man Longpen Blue Revolution Surihini Rocket Roxy Trainer Cap Apartment Firsheet Hatchery Karbi Anglong Termus Country EM Rup Singh Teron Pen Ahem Ingpupon Bangso Kangpupon Amaya Long Langhin constituency MSC Mati EM Tarendra Brahma Lapen District Fishery Development Office Pen Assistant Fishery Officer Baburam Teron Pen Chitongdun আজি যে এই প্ৰকল্পটো উদ্বোধন কৰিলে ইয়াৰ ওপৰত আপোনাৰ মন্তব্য তেতিয়া সেই নেচাৰেল দানা মোৰ মন্তব্যটো বেলেগ ক'বলগীয়া নাই ভাল লাগিছে আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ পৰিচালনা কমিটিসকলক হয় একাসকলে এই আঁচনিৰ যোগেদি আজি ব্যক্তিগতভাৱে প্ৰথম যে এই প্ৰকল্পটো যে আৰম্ভ কৰিব পাৰিছোঁ সেইকাৰণে সেইটোৰ যোগেদি আমি উদাহৰণ হিচাপে আমি বেচিকেলি আমাৰ খেতিয়কসকলে এইটো প্ৰয়োগ কৰি বস্তুটো ভৱিষ্যতলৈ আমাৰ খেতিয়ক যেটো ভৱিষ্যত যেটো উৎপাদন ক্ষেত্ৰত আমি লাভ কৰিব পাৰিম এইটো আশাৰে মই আজি কমিটিসকলক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলোঁ লগতে আমাৰ লোকেল এমডিচি কাৰ্বি আমাৰ মডাৰকো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু সেই প্ৰকল্পটো সুচাৰুৰূপে ৰূপায়ণ কৰাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং জিলাত আৰু আছে নেকি এনেকুৱা প্ৰকল্প এইটোৱে প্ৰথমটো আমি এল হিচাপে আমি 50 আমি আঁচনি আমি হেৰি কৰিলোঁ হয় কিন্তু শুভ আৰম্ভ কৰি দিয়াটো এতিয়াই প্ৰথম হয় ঠিক আছে Karbi Prime Time Mangela Ponsi Kang Ton Poninglo Dome Thakme Kurwang Thu